Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg sawv daws. Kuv yuav coj nej mus nrog ib tug niam tsev ntawm no tham seb nws tab tom ua dab tsi. Koj xaws cov hnab ntawm koj ua dab tsi? Twb yog hais tias kuv yuav xaws ntim cov tshuaj ntawm no rau hauv no na. Koj cov tshuaj no zoo dab tsi os? Kuv cov tshuaj no hais tias nws zoo tiv thaiv tus kab mob corona na. Ua yog tseem ceeb kawg lauj, yog li ntawd ua cas koj ho paub tias nws zoo tiv thaiv tus kab mob corona? Kuv yeej tsis paub thiab, tab sis mas twb yog hais tias kuv muaj ib tug phauj na yom, nws nyob puag tim Fab Kis na, nws hu xov tooj los qhia rau kuv hais tias cov ntawm no nws zoo tiv thaiv tus kab mob corona no, kom kuv muab coj los xaws rau cov hnab ntawm no na, coj los yog sia ntawm duav. Li ntawd koj cov tshuaj no nws muaj dab tsi thiab dab tsi nyob rau hauv thiab coj los ua li cas? Os, kuv cov tshuaj ntawm no muaj xws li nej pom yom, nws muaj xws li noob haws, noob zaub, noob pias, noob txhuv daj, noob taum, noob pob kws liab, noob zaub txhwb, thiab nplej na. Muab coj los kib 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 li no ces muab coj los xaws ua hnab no coj xwb os. Muab coj ntawm caj dab los yog coj rau qhov twg? Txhua yam coj ntawd nyob raws ntawm tus neeg nyiam. Yog tias tus nyiam nws kuj muab coj rau ntawm nws muaj tej saw tej los li cas muab dai ntawm txoj saw los tau. Ho yog tias ua ntawd tsam ho txaj muag no ces kuj muab khi ntawm, ua ib txoj khaub hlab khi ntawm tej duav los lawm, nyob ntawm yus nyiam. Yog li ntawd tus phauj ntawd puas tau qhia dab tsi ntxiv rau koj thiab hais txog ntawm tus kab mob corona ntawm no? Os, nws kuj tsis tham dab tsi ntau thiab, nws kuj hais tias tus kab mob corona rov qab tshwm sim ntawm no ces nws zoo xws li puag thaum ub lawv muaj ib co laus nyob pem Suav teb tau tshwm sim ib zaug rau Suav teb, ua rau cov neeg kuj tuag coob kawg thiab, lawv thiaj muab cov ntawm no los xaws ua hnab coj los ua hnab sia xwb. Thaum lawv muab xaws coj ntawd es ho puas, tus kab mob ntawd puas tshwm sim tau rau lawv lawm, nws puas tham txog tej no? Nws kuj tsis tham dab tsi thiab, nws tsuas tham li ntawd tag ces nws kuj tag li ntawd lawm xwb. Tsoom niam tsoom txiv na, kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog tus niam tsev nws tab tom muab cov tshuaj ntawm no xaws coj los tiv thaiv tus kab mob corona no. Txawm hais tias yuav tiv thaiv tau thiab tsis tau los yog kev qhuab qhia los ntawm cov laus neeg uas lawv kuj muaj pab xu kas dhau los lawm. Yus cov me tub me nyuam nyob tom qab thiab tsis tau paub dab tsi txog, yog li ntawd lawv qhia li cas lawm thiaj li yuav tau muab sim coj los ua li raws li lawv hais ntawd thiab. Vim hais tias tus kab mob no yus ntsia tsis pom thiab ntau yam ntau tsav, muab pab xum ua ke ntawm no tej zaum nws kuj yuav tiv thaiv tau thiab vim hais tias cov noob zaub noob hlaws, noob pob kws, noob zaub txhwb tej no yus muab kib coj los ua ke ntawm no kuj tshwm sim muaj ib tug pas tsw qab, tej zaum tus pas ntawm no kuj yuav mus tua tau tus kab mob ntawd thiab lawv thiaj kom muab coj los kib coj los xaws coj li no. Yog li ntawd leej twg ho ntshai txog tus kab mob corona ntawm no ho tsis muaj tshuaj dab tsi los kho los yog ho tsis paub txog dab tsi no los kuj ho lam los ua ib yam li tus niam tsev ntawm no thiab seb ho puas yuav daws tau txoj kev ntshai na.